Him can't slap. Mi nah go down deh so, yuh know. Mi nah go fi no bed, go sit down, mi a sit down. Mi nah go fi no bed. Go on, go on. Mi nah go fi no bed. Mi nah go fi no bed, yeah, man. I want to go to bed, so. Mi a go down back. Gi mi likkle way. Mi nah go fi no bed, go sit down. Mi nah go fi no bed. Mi nuh have money now. Sit down yuhself. Go pon mi bed. Mi nah go pon no bed, man. A one day and a one night mi deh pon bed. Mi nah go pon no bed. So where she a go sit down? Where she a go sit down? Mi seh mi nah go pon no bed. Where she a go sit down? Mi fi sit down yah so. Sit down yah so. Nothing nuh do deh so it clean. She can't sit down so low. Mi seh mi nah go pon no bed. Gi mi likkle way deh. Talk along, mi nuh business wid dat. Mi nah go pon no bed. Mi nah go pon no bed. Mi nah go pon no bed. If yuh kill mi, mi nah go pon di bed. If yuh chop off mi head, mi nah go pon no bed. Alright, alright. Weh Merle deh? What? Weh Merle deh? Eh? Merle. Merle? Yeah. Merle nuh come yah yet. Merle, him can't come yah now. Mi a go yah now, so Miss Cool. Mi a go yah now. We a go yah now. Yeah. Eh? Yeah. Can I wait till Merle come? If Merle nuh come yah yet. We set up, so mi a go yah now. We set up late, yeah, so we ain't got great digging. And we come yah late. Because we ain't ever can go yah now. Gi mi one a di money weh boss gi yuh. Gi mi one, gi mi one money weh boss gi yuh. Mi nah hear one word. Gi Miss Cool di seat, or else mi a go go weh. Mi can't, gi Miss Cool haffi sit down, else mi waan go weh. But Miss Cool. Mi seh yuh pick it up and sit down pon di bed and mek mi sit down yah. Tell him dat, sir. Mi did a go go weh. So mek Miss Cooley sit down, Miss Cooley a keep yuh company, or Miss Cooley a go down back, and mi a go weh now. Alright, darling? Memba mi a come fi yuh Monday. Alright? A come fi mi Monday. Monday. Yeah. Gi Miss Cooley seat. Mi nah get up yah so, man. Ah, Miss Cooley, man. Mi nah go down deh so, no. Him can't sit down yah so. Mi nah seh a yah so mi a sit down. Mi nuh care wah mi want seh. Mi nah get up. Backside, yeah. Yuh waan go in now, mi nah sit down so. Oh, just sit down pon mi now. Then get up. Mi nah get up, sit down yah so. Mi nah get up, man. So, mi a go force people fi do weh dem nuh waan do. Now yuh waan force mi fi sit down? Mi seh mi nah get up, man. Now yes, so mi a deh, man. If mi dead, alright. Alright. Yeah. If mi dead, mi a dead, yes. Alright, sit down. Mi stand up likkle. Sit down inna recliner, Miss Cooley. So recline. Sit down yah so. Sit down yah so. Sit down yah so. Yuh mind broke, yuh can't sit down yah so. Nah get up yah, man. A bredda more carry chair come and dem seh bredda yah. A Merle a carry chair come. Bredda carry come? Yeah. Eh? Yeah. Mi wait. Over here, so it's good. So yuh foot deh. Oh, yuh stubborn so. Oh, yuh so stubborn. Come in, Cooley. Come sit over here. Come here, so foot. Yuh old, yuh nuh fi stand up long. That's why yuh foot deh gi mi a hard time. Come on, sir. Gi mi pass. Gi mi pass. Pass it, sir, mi goodbye. A true boss come. A true di man yah deh yah mek mi a go sit down. Cheer up, cheer up. Eh, di man yah. Come on. Di man want mi put yah, man. Man, show mi dat, yuh know. A wah? 'Cause yuh see mi deh, mi a go hold yuh and draw yuh down back. Yuh a go catch mi. A mi nuh, oh, mi a, so. Thank you, yes, sir. Oi. Thank you, sir. Yeah. Cyaan gwaan now, sir. Di schoolie seh mi can go now. Yes, sir. We go grave digging yesterday. Oh, yuh go grave digging too? Yes, yes, sir. Mi and him. Oh, yes. So yuh can go. Dem people dem, di dead people dem come, so dem come fi wi. And carry back. Mi a go call Merle and come back here. Let me feel one. From morning all a come here. Eh? From morning all a come here. Wi come late. Eh? Wi seh wi come late. Oh. Yuh nuh come late. Mi a come late, yes? Den how di woman fi come to, come? A wah Merle a do so? Yuh nah do nothing, yuh know, but woman haffi feed him sitten dem. From di way come here. And mi come out deh, come here. And she seh Merle come late, a man, a man a lie deh a tell. I know Merle come here. So when mi a talk seh, Merle come here till much o'clock a morning time. A nuh lie mi a tell. Man cyaan stay so. Yuh nuh have nothing deh at yuh, yuh know. But di woman have something deh at him. Di woman haffi do him business dem and come. Wah yuh seh mi nah do, ah? Nothing. Merle and mi. Yuh nuh know what kind a work Merle do. Because mi know enough fi mi days. A bare domestic work mi do. And a 8 o'clock, yuh haffi go a work a morning time. And tek up yuh mouth. Eh? Nuh fi yuh 8 o'clock, 8 o'clock yuh deh go. Di woman have something fi do. Yuh nah do nothing a yuh yard. When yuh go a work 8 o'clock, yuh nah do nothing? Yes, so how yuh enter No, sir. Shut yuh mouth, Anthony. So how yuh talk to yuh nah hear? Mi seh, mi work one place. So? A 8 o'clock, I ask mi brother. Ask Sam Dick and him brother. A 8 o'clock yuh go a work a morning time. A domestic work yuh go a work. Yuh never do domestic work. Well, yuh waan do it. Oh, God. And nobody nah tell mi bout work, yuh know. Nobody nah teach mi bout work, yuh know. Yuh a do domestic work. Yuh go a work 8 o'clock. And yuh, if yuh a good worker, yuh go home 4. Somebody nah tell mi bout work, yuh know. As mi know, mi nah Good morning, T Nation. Good morning. What's up, man? Alright. Merle cyaan come yet, but him have him duck, chicken dem fi feed. Him have everything fi look after before him come yet. Dem day nuh like last time. Yuh deh get up before day. Yuh deh get up before day. Yeah, before day now. How much o'clock now? Pickney nuh gone a school. Don't like Mi, listen now. Mi nuh grow up when mi lie down inna bed till sun hot before mi come out. Den why yuh cyaan come now? Why yuh cyaan come out till now before sun hot? Because yuh have some people, Dem lie down inna bed. And di sun nuh hot like how it hot yah. Dem nuh come outta bed. Yuh go on, man. Man, mi haffi come outta bed, because when di slim weh mi deh wid, mi haffi go a cow bush a morning time. See somebody weh nah look bout it a lie down inna bed. Den yuh nuh have nothing fi look bout. Den why yuh deh lie down inna yuh bed? But when yuh get up, just do it. See somebody weh nah nothing fi look. I nah nothing fi do, yuh lie down. So yuh have something fi do? Yuh have something fi do, yuh know? Den why yuh nuh lie down inna yuh bed? Mi nuh ever lie down inna bed now. I do what? Rest di body. So, rest alright, yuh cool. Rest di body. Yuh fi lie down fi yuh sick. Lie down, man. Yuh lie down. Lef mi alone. Mi waan lie down, mi lie down. Well, lef mi alone. Tell mi dat why yuh come talk. Yuh waan lie down, yuh nuh lie down. When yuh waan sit down, yuh nuh sit down. Yeah, mi waan sit down, mi nuh sit down. Cause yuh got down fi quiet fi mi. Lef di woman. Mi lie down inna bed from one night. Look how Master God night long. And I start bed this from night long. Yuh have 12 hours inna di day, and yuh have 12 hours inna di night. I lie down 12 hours, and mi get up yah come seh mi seh ask dem fi lie down. Yuh nuh sorry fi Merle. But Merle, yuh nuh have nothing fi do, but Merle have something fi do a yard. Mi used to wake, him a come. Mi used to wake early a morning time. Right. And nobody cyaan get dat from mi. That's it. Yuh see? Nuh come out yet. Weh Merle? Merle nuh come. Yuh see? No. Yuh see? Yeah. Eh? Seh him soon come, him nuh feel good. Him nuh feel good. Seh him head. Seh him nah come. Seh him soon come. Him a Seh him a scramble and come. Him a scramble and come. Yuh couldn't can come. Seh him have something fi do first. Man drink likkle tea. Eh? Man drink tea. Why? Drink tea. Why yuh a? Mek likkle tea. Why? Man mek tea. Man drink tea. Yeah. Yeah, food, man.